ncaim kuv mus lawm ntau xyoo. Tus lawv tsis pom koj los, kuv tsis nyob tau lawm mog. Xav koj rov los los li lawm mog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no peb mus si os, tsheb coob tshaj li na. Hnub no yog vas xaum vas thiv ces tib neeg mus si heev heev xwb, tsheb coob coob kawg li na. Pab share coj nej nrog peb mus saib seb peb mus si thaj chaw zoo nkauj npaum li cas na. Ib pliag mam li thaij tso rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau saib ua ke nrog peb thiab os. Tib neeg so hauj lwm ces tib neeg mus si coob heev. Hnub no peb yuav mus si ib qho chaw tshiab uas zoo nkauj los nyuam qhuav ua dua tshiab na yom. Ces peb yuav coj me nyuam mus ncig ua si, ib pliag mam li thaij tso rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau saib thiab tau pom ua ke nrog kuv na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no peb tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lub xuam no na yom. Nws kuj muaj ntau tsav ntau yam rau peb saib txhua leej txhua tus saib. Yog hais tias koj ua zoo lawm ces koj yuav tau qhov zoo yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib seb nws muaj dab tsi thiab dab tsi na. Txom no lawv yeej ua raws nraim li yav thaum ub xwb na yom, raws nraim li yav thaum ub uas lawv tej laus ib txwm hais dab neeg. Kuv coj nej mus saib na. Hom nyob ntawm no ces yog cov tib neeg uas lawv muab coj los tsim txom khawb qhov faus ciaj no yom. Cov no yog cov tib neeg uas lawv muab coj los faus ciaj tsim txom zoo li ntawm qhov nej nrog kuv pom ua ke ntawm no. No ces pem no tib neeg nyiam tuaj ua si tshaj plaws. Ntawm no yog ib qho chaw tshiab uas lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no xwb na. Neeg mas nyiam tuaj ua si tshaj plaws, tom tej no neeg coob li coob xwb os, tiam sis mas tshav ntuj kub tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kub tiag tiag li yom. Qhov twg ib nyuag muaj duab ntxoov ntxoo zog ces neeg mus nkaum rau qhov ntawd tag li lawm nawb. Muaj ntau sav ntau yam. Nws yog ib qho chaw tshiab uas lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no xwb yom. Tom no yog ib lub yias uas loj tshaj plaws es yog tias leej twg yog neeg phem neeg tsis zoo ces lawv muab coj los hau li no na yom. Tom no yog ob lub yias loj tshaj plaws. Ho ntawm no yog ib tug pos, yog tias leej twg siab tsis ncaj tsis zoo ces tuag mus nws yuav zoo li no no na. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Kub tiag tiag li os lawv. Ok, cov no los ib yam nkaus li na. Cov ntawm no ces muab khi cab ua ntsw ua nrees li no mus tub si. Tuaj puag pem ub pem tuaj tib si na. Tom no Yog tshav kub tiag tiag li os lawv. Coj nej los saib qhov no ces saib tso tseg li no xwb yom, ces peb ho yuav mus saib toj rau qhov tshiab thiab na. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si yom, coj nej los saib nws muaj cov tsiaj Zoo nkauj li no na, cov nog no zoo nkauj tiag li na. Tus no yog tus poj, tus pw no yog tus poj na yom. Tus poj, tus no yog tus lau na, tus los los no yog tus lau. Cov noog no nws ntiag qe thiab na, ntiag qe, zoo nkauj tiag li, cov noog zoo nkauj xwb. Tus no mas tus kuv loj tiag na. Tus no na. Tus no loj tiag, pab li poob os. Saum pab hau. Ya mus saum no, noog w. Lawv cog kuj cog tau ib co nroj zoo li no zoo nkauj tshaj, tiam sis tsis paub hais tias hu li cas. Txias zias xwb na, nkag los txog qhov no lawm mas txias zias xwb os. Suab kab suab noog quaj zom zaws xwb na, kho siab tas tas li na. Cov nquab quaj quaj ces nyob rau puag pem no na, coob tshaj plaws li os, ya zom zaws xwb.